Pini Jangmi niphai nerkep arni social media achatai Facebook along APHLC spokesperson Angtong Ingti Kathar ahin pen kapeklang pon APHLC kekroi atum aphan Bithung Rengthama constituency arlo APHLC asong kekroi atum aphan APHLC asong kekroidun ajok keron pon tubewell puthot kephur pon pu APHLC spokesperson Kathar asangho pen kapangdak pon alam arju pon ik sinang. Labang tumi alam abang ke ton helo, mane neli ladak agent dodun kok amatsi. APHLC agent. APHLC agent dodun kok. Adim abang ke Karbi Rongsopi number 1. Number 1 Karbi Rongsopi along. Bithung Rengthama constituency angkang arlo lo he. Amat ladak dodun kok amatsi. La sar ahin pen abang CM sar abang nangketoi pu. Amat dongkol nangkepi do pute aphrang apot pu ya lo, amat lasi atum abang chevanglo, amat rok nangpo. Amat latum block pon joklo. Abang jak Prakash dolo lapen Prakash Emalo. Prakash Kathar dolo, sector in charge ni pini bonda. Lapen dak president dolo, hala Honsing Sena. Pen dak aru Humson Teron dolo, lapen Rongbang dolo, lapen Koronson Rongphar dolo, latum vang amatsi. Itum abang pudun bang prok pulote bang kipo pachepon nang pusi pudunlo amat. Lahai abang neke block le dani pu abang en than peri dun nang, laso alam abang ke dak kali bang ha song song nai pitang lote bang atum lahai klem pu. Atum keklem thap ma pima puta pudun la amat. O sar ahin pen lake itum ja seta block pon nangkokpo amatsi block pon joklo. Amatsi aphi abang ke hala Prakash Kathar abang chematha thu. Don angbong lo apot laso alam abang teli rino ne ahin pen. Seta ne dongkol dolo amat labang nangpi thudetpo, halabang netum ta kothai nangkok-i apot pu ma halabang block pon joklo. Dongkol ta khei-nu thulo pon ta. Aphrang ke don apot puta yo pre pre pe di. Ave halaso ke. Tuliram Ronghang si nai toilo pu pu lo di hal la pro. Sar si bang dak pen order pu amatsi bang block pon jok. Dongkol program of hai di. Bisa dongkol abang ke bang ahok lo nang. La Prakash Kathar abang ke la don ahok lo apot. Anke nangtum ta non nangidun di amat sai kom di pu ke hala nangkipi da pu ma methang dongkol nangsi si pu. Dongkol ta non ta kili. Pamno. Han si bang bang. Ako non ring non pini ne penap ne pini penap angbong non mate non malom lo dongkol kali, son po ring well ta kecheplok damji pu alam do labang. Ke komat hem pu mente. Hanse hem. Program di lang adi. Lake APHLC along, dak Karbi Rongsopi PS, APHLC along agent dodunvek apotsi son nai plok lo ke di. La dongkol abang kalang la. Amat hala ring abang ke. Hala non nelitum MLA na. Bikram sar along cherap dunde. Laso apotsi hala kepitang apot abang keplok kami. Oh ya, hala temai hala ring abang. Cherap dun longle. Mana si lason abang ni sar abang ta. Non dak number 1 Karbi Rongsopi agent ason thakthak. Kaprek kaprek. Dongkol plok pon jok nang kosonsi nangning ingsam ba ingsamse la lapen to. Neli ke neli ning ingsamse lo. Athe ke lake aphrang nelitum ta CM sar aphan kapahai dunde kalilo. Pahai dun-olo. Lapen isi halaso ahut kedodun mate halaso ahut keklemdun lo he. Lasi alang ta aning kangsam pen nangkipilo. Aning kangsam pen lapen halaso nangkipi ahut pen pa-an arji keding, kai-use ta dingpiklo. Adongkol ta lapen ke adongkol ta kahingno do. Hingno daklo. Sitame la hingno daklo sita laso adongkol si use boilo. Nelitum ta. Anke pu mate atum abang ke alangtum bang tak pensi laso adongkol nangkeplo jatlo. Lake APHLC along cherap nang der polo. Kalang. Apa neli abang ke pi apot ma koson ha. Nanglitum son kamatha ke jatlo. Anke latum abang ke jitu sar along mentong, CM sar along mentong ali kecho-en lone mate kopi lone. Labang neli chinidunde sitame neli ahin pen abang ke ningje ason an tame pudun-etlo. Ningjedun-etlo. Sita Alanglitum ta charbu ke charbulo he. Charbu ke charbulo sitame kopilone lapen lahai ahormu ke, mane sorkar rengtik lahai dotik tong use longchotji ma pu neli lahai ta chorlidun-etlo. Lapen ke, son pulote mo next ke hai, party atum ke nanglitum aphan ke nanglangponpedet nangpo ma. Mate hala aphrang phrang nangkipi ahormu anta nanglite hem ta nangphloklap nangpo ma pusi neli abang ke chipudunlo. Amat hala Prakash Kathar abang chipulo, to choklo. To nangbong apot, kaprek kaprek alam ta chipu ta nangnelo. Oke. Laso dongkol abang nelitum abang ke nokponjokpo. Hala amena dongkol abangsi nangchipipo. Lasonsi kaningje. Amat van ta vanlo. Van mane neli lapu-an alam, mane penang an alam chedebate dun ulo. Alam abang ke amat lahai hui pulo ne mate koson ne, kopi tong alanglitum chemathalo ne. Amat seta adongkol abang ke nang-echoklo. Lapen neli ta pudun lang. Laso adongkol ke kahenolo. Nelitum akimi nangchohang he. La kahenolo, ladak padover nang. Akimi nanglitum aphan nangpi nangji pu nelitum nangpupe. Lasi kopi apotsi laso adongkol la kaheno tang nanglitum kachepon nangji ma pu. La-an ta neli pudunlo. Alam abang ke. Neli abang ke neli ahin abang ke pan agidun long pamemedet lang. Sitame hala ta kalangpo. Nelitum aphan jongsi lason pulote. Lasi do-olang, son thakthak. Son thakthak do-olang, lasi la echem. Mane neli chedebate dun ulo alam abang ke, ke lapu, alang, lapu, neli chor aphan pulo, lake echem dodun kok ke haladak. Isi kipu, amat neli abang pulo. Echem ke lake dodunpo. Ante haladak ke BJP echem det le hadak ke kedo nangji kali puta, neli pudun lang. Alam abang ke. Pilo kethak yang pada atum? Thangta pupe. Thangta ningjeje. Mane neliphan abang ke choklo tini, choklo pusi nangpudun chot chotlo. Neliphan abang anlo. Adunthu puthot labangso alam APHLC spokesperson Angtong Ingti Kathar kapeklang pon alam aphuthak puthot Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang puthot lamvoi social media along kachevoi dunthu ta langpon ik sinang. 365 News India Karbi Anglong Network solangdo arat atum. Lapen Kerala an rapdunlo. Lapen ke lockdown ahut, coronavirus kedo ahut tame Karbi Anglong ariso ejang atum angtan kachongdat dam do. Mumbai, Maharashtra, Pune, Gujarat, lapen ke Bangalore, lapen Kerala, Manipur, Arunachal. Halatum tame neliphan social media hoi pen nang request ateng pen neli halaso ke CM Relief Fund ta account khuli lelang. Seta contractor atum aphan hangpi pen alanglitum account 500, 4,000, 3,000, 2,000, 1,000 thappilo. Lapen ke alangtum aphan kevang kedam avarsai tame train pen chenglok, bus pen chenglok, abhak atum flight pen vangji pulo, hala flight aticket ta neli ingthanpilo. Lapen Karbi Anglong atok ani pen aphai abangke 14,796 abangphu bangphi aphan neli ariso ejang atum aphan puthot Karbi Anglong alangtum chevang longlo. Lasi neli lason komane dongkor pilo keplok damjokji, mane aphan rapthulo ko chehangthudetji pu abangke neli klemklelang. Athe nangtum social media through pen neli so ke election ta thurthelang. Neli ke politics along ke halaso ke kacherapdun ke avelang. Seta politics alongsi ne cherapdunlo lapu. Seta election pen ke thurji pen nening ne, nemang ta heman melang. Nanglitum APHLC a chairman J.I. Kathar independent pen kethurcheng ahut Diphu assembly election ahut, halaso tame neli jongjong ahin pen neli lakh kep atangka neli alangliphan rapdunlo, cherapdunlo. Lapen ke halaso ahut neli along pen tangka kepon ke Arleng Dili, Chief Editor lo, T.P. Hanse akehai, Ronjit Teron Rongtheng si do, aphrang TV news alongsi thandundun. lapen ke halaso Richard Tokbi alangtumsi vangsi lake atangka ponlo, pen J I Kathar amethang neli along chevangsi neli alangtum aphan pidun pusi pidunlo. Lasi neli personally ke bangjok aphan ta neli ning oi-e lapen ning oi ta thekthe. Lasi politics lale belek alamlo. Neliphan nangperemji, nangpehaiji lake Karbi Anglong arat mate Bithung Rengthama arat atumsi chinilo. Neli keklem kedam ba arat aphan kanghonhe ke Bithung Rengthama ahomosti arat atumsi chini. Lapen Bithung Rengthama ahomosti arat atum aphan neli chinghonpik, party dhorom chipupe. Neli non a-candidate Bikram Hanse kehai aphan ta neli pu, Bithung pen thurji thurnu ko, ne hirjume kaita dolo pusi neli pu. Lapen ke neli bangjok aphan ta kelang selet pu abang ke neli ning neli pok ta ave. Lasi Bithung Rengthama constituency neliphan ahirjume nangpilo, MAC nangpemanlo, EM nangpemanlo, CEM nangpemanlo, laso homosti pensi. Neli kelongcheng, kethurcheng ahut ke neli halaso homosti pen remlo 115 votes pen. Aphi neli hailo 6,664 votes pen hailo. Aphi neli ako assembly election dothulo, laso ahut abang ke 12,000 pen haiponthulo. Laso aphi ke ako parliament election dolo, 16,000 pen hailo. Chu ako parliament election kedo ahut, laso ahut abang ke 19,000 pen hailo. Lapen non assessment kakuri ahut abang ke, nangkele abang ke 23,000 pen Bithung along haiponji pusi Bithung arat angkang atum neliphan assessment ateng pen report nangpilo, out of 25,000, total ke 31,000 among pen 25,000 poll lo, 25,000 above, lapen ke BJP along exit poll 23,000 plus. Lasi kejum abang ave ke batlang, lasi Bithung Rengthama a-constituency neliphan vote nangpi nangpipe atum aphan ta neli chinghonpik. Lapen neli kaiketa neli laso pirthe along dotik ke Bithung arat atum aphan ke neli pirthe chethe dotik ke cherapbomji, neli jakong do-an cherapverji, lapen cherapdun ason do-an ke neli cherapdunbomji pusi nanglitum social media hoi pen nanglitum aphan pachini. Lasi Angtong Engti kehai aphan neli inut thekser ser abangphu aphan kachiningri abang ke, lason bang aphan chinine pin ahormu akoi kipi abang ke chokche pusi neli alangliphan kachiningriji, lapen lason pipedet nangji pu abangsi neli alangliphan kachiningriji. Chinilo ahormu le akoi pi asonte mesenji pusi neli alangliphan kachiningri. Adunthu puthot labangso Jangmipo niphai throk arni alam Bithung Rengthama constituency angkang arlo lakha isi Karbi rongsopi Khorsing Terang APHLC agent ahem BJP aparty a-workers mate klembangphu atum chelangsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang alamtoi kalipin pen tongsekot pen dongkol phlok pidamjok aphuthak social media heihui along kejumput aphuthak pini porphai pho apor Karbi rongsopi BJP asai hem along BJP sector in-charge Prakash Kathar lapen a-workers atum pen klardak pen diya kachohang aphuthak kopi koson bangso aphuthak chinipon sinang. Kardom. Nelitum non dak Karbi Rongsopi sector office along, nelitum Karbi Rongsopi PS under lo. Isi tumi alom keklang CEM sir aphan nongno keklang alamsi puthot neli lamklar pi ponthuji pulo. Neli men Prakash Kathar, neli sector in-charge, lapen pu alangli Wilson Timung, alangli mondol along General Secretary, son thasi nelitum klemrappet dak Karbi Rongsopi a PS angkang klemrappet korte atum do. Si ahoklo, ningduk kechengsi ningduklo, CEM sir aphan nongno keklang. Ya tumi alom hala dongkol CEM si pephlok damtoi pu alam abang, lasi neli labang ni edakji. Ahokpet abang ke CEM nelitum aphan nangtoi longle ba neliphan ta instruction nangpi longle je dongkol phlok damut pu abang ke. Lasi labang ke CEM sir aphan nongno kejor asonsi mandetlo, lasi laso apot ning duklo. Lasi ahokpet alam neli putsi abang lalo, ahoklo nelitum kedamtang election ahut nelitum kepho alam apotsi nelitum chikimo pen, athe CEM sir ladak hala lockdown ahut pen kedanglok, laso aphrang pen sitame ko-an ne monit atum aphan kerap dak dhorom alam alangli pupe, Hindu ave, Christian ave, jat adhorom alam pupe, khei alam pupe pin pen alangli kerap abang kaiketa do. Amatsi non edon hem, non keklangrok adim sitame alangli CEM sir hap raplongveklo, itum inut banghini atum sar le netoi kali pu matha vangvoi amat nelitum labangso alamthe abangke, dongkol abangke lok ahoklo, tokdamjoklo. Seta labangso alam koson pen ne CEM sir abang arjulong lok amat neliphan CEM sir abang phone pen neliphan pen anang tam dolo. Je kopilo klem tavaret pu alam. Lasi non mat akimi sitame nang hadak mat thondam thunon ba bidam thunon pusi neliphan nangpulo. Sitame neli heso nen men methang jakong kavedet amatsi neli methang ke kijunbom adongkol tokdamjoksi haladak neli puthot jirpo atum pen hadak bidam thulo lapen lalo. Lasi laso angbong pen pini CEM sir aphan nongno kipipon alam abangke nelitum ta ning duklo. Lasi laso alam abangke ahok he hadak nelitum inut banghini lapu dam pensi laso abangke klemdetlo. Si CEM sir aphan laso nongno kipi apot labangke non nanglitum media athengno sitame pulo, je labangke CEM sir nangketoi kali, alangliphan nongno pipon nangne, athe CEM sir aphan ke nelitum choro dak Karbi Rongsopi ahavar atum sitame, athe ladak kerap lake arong tin sitame angthek theklong-et, nahok arong ta kerap rik pin puke theklongle, sob rap-et khangjang, lasi laso alangli nangkerap atengsi ning klaivet pen alangli along puthot cherap chetudun verji pusi nelitum kamatha. Lapen dak Karbi Rongsopi ahavar ansose chingthur nangji pu laso kamatha pensi nelitum lahai ka asai angdeng sitame nelitum klemdetlo. Lasi. Bureau Report, 365 News, India.